Bonjour tout le monde et bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je viens partager avec vous ma confiture à la myrtille. Si cette recette vous intéresse, restez avec moi. السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نتقاسم معكم الوصفة ديال لا كونفيتور دو ميرتي او العنب البري. الا كانت هاد الوصفة كتهمكم بقاو معايا. Alors pour les ingrédients, il nous faudra 2 kg de myrtille. Vous pouvez faire des quantités, ça reste bien sûr selon vous. Moi c'est des myrtilles de Montjardin que je ramasse petit à petit et je les congèle. Bien sûr c'est des myrtilles triées et lavées. Alors بالنسبه للمقادير غادي خصنا واحد 2 كيلو. انا عندي هنايا 2 كيلو ديال العنب البري. نتوما تقدروا ديروا الكميه اللي بغيتو. انا هنايا هذا العنب ديال الشعوده ديالي كنجمعو بشويه كنكونجليه. بيان سور هذا العنب هو منقي ومغسول. La base pour préparer la confiture, comme tout le monde le sait, c'est 1 kg de fruits pour 1 kg de sucre. Vous pouvez faire comme ça, mais là moi je vais baisser le sucre. Je vais faire, comme j'ai 2 kg de fruits, je vais faire 1,5 kg de sucre. Et je vais rajouter un jus de citron. كما كتقول القاعده هو ملي كنبغيو نصايبو الكونفيتور هو كيخصنا كيلو ديال الفاكهه مع كيلو ديال السكر. انا هنايا غادي نقص شويه السكر. كيما عندي 2 كيلو ديال الفاكهه غادي نزيد عليه كيلو ونص ديال السكر، ومن بعد غادي نزيد عليه واحد عصير ديال الحامضه. Je mélange le tout, je vais couvrir, je vais laisser macérer toute la nuit. كنحرك كلشي باش كندخل داك الحامض وداك السكر في الفاكهه، وغادي نغطي عليه وغادي نخليه يرتاح ليله كامله حتى هذاك الفاكهه تطلق لي داك الماء ديالها وغادي تشرب لي داك السكر. Le lendemain, quand vous le voyez, mes fruits ils ont bien rendu leur jus, ils ont bien absorbé le sucre et là on va passer à la cuisson. غدلي كما كنلاحظوا الفواكه ديالي طلقوا الماء ديالهم وشربوا لي داك السكر، ودابا غندوزو نطيبوهم. Et je mets ma marmite sur feu moyen, je vais laisser cuire ma confiture sans oublier de remuer de temps en temps. Je vais porter à ébullition et je vais compter 10 à 15 minutes et à ce moment-là ma confiture elle est prête. من بعد كنوضع الطاوه ديالي على واحد العافيه اللي كتكون متوسطه وكنخليها طيب. ما كنساش نحرك من حين لاخر، غير مني الخليط ديالي او لا كونفيتور ديالي كتبدا تغلى كنحسب 10 حتى ل 15 دقيقه وصافي وكنطفي عليها لان الكونفيتور ديالي كتكون واجده. Et pour savoir si ma confiture elle est prête, je vais mettre une petite goutte sur une assiette bien froide. Et si la confiture se fiche sur l'assiette, c'est qu'elle est bien cuite. وباش نعرف بان الكونفيتور ديالي طابت كناخذ واحد الطبسي اللي كيكون بارد شويه كندير عليه واحد نقيطه ديال الكونفيتور. الا شفتها جمدات عليه صافي راه الكونفيتور ديالي طابت. Voilà, moi je mixe mes myrtilles, je les laisse pas comme ça. Et après je vais passer à la mise en pot. هنا كما كتلاحظوا كنطحن انا الفواكه ديالي ولا الكونفيتور، ما كنخليش هذوك المرسوات ما كيعجبونيش هكاك. ومن بعد غادي ندوز باش ندير لا كونفيتور ديالي في القراعي.
Et là, je vais commencer à verser ma confiture dans des pots. Je voulais juste préciser que mes pots sont stérilisés d'avance et je les remplis à ras-bord. Et après, je vais les tourner, je vais les laisser toute la nuit. هنا كنبدا نصب الكونفيتور ديالي في هاد القرعات اللي انني عقمتهم من قبل. ضروري تعقموهم اما في الماء سخون واما في الفران، وكنعمرهم مزيان ومن بعد كنقلبهم وكنخليهم ليله كامله. Voilà la quantité que j'ai eue, 2 kg de fruits, j'ai pu avoir 7 pots de confiture. Là, je les laisse refroidir et après, je vais l'étiqueter parce que c'est une étape à ne pas oublier. C'est très important d'étiqueter les pots et bien sûr mentionner la date de fabrication. انا نقدر نحصل على 7 ديال القراعي الكونفيتور ب2 كيلو ديال الفواكه. ما تنساوش تعلموا القراعي ديالكم وديروا التاريخ وديروا السنه ديال الانتاج ديال هاد الكونفيتور. من بعد كنديروه في واحد البلاصه اللي كتكون بعيده على الضوء، ما كتشوفش الضوء نهائيا وما كتكونش سخونه. Comme ça, notre recette d'aujourd'hui arrive à sa fin. J'espère que cette vidéo vous a plu et que vous allez faire vos confitures vous-même, une fabrication maison avec le fruit que vous préférez. Je vous souhaite un bon appétit et je vous dis à la prochaine. وهكا كتكون الوصفه ديال اليوم انتهت. نتمنى انها تكون نالت اعجابكم وتديروا نتوما الكونفيتور ديالكم باي فاكهه كتبغيو. المهم انكم تصيبوها في